Башкорт ырыуларын тергеҙеү йыйындары 20-нче быуаттың аҙағында башланды. Был күтәрелештең яңы тармаҡтары — ҡоролтайҙар, ауыл байрамдары, йыйындар, шәжәрә байрамдары. Туғанлыҡты яңыртыу, милләтте нығытыуҙың яңы күренеше — бер йылғаны һыулаған боронғо ҡәбиләләрҙең барлау йыйындары. Өпө буйында яшәгән башҡорттар, олар шул өпөйҙәр и ҡотайҙар, между Азией и Европой тип яҙған, быйыл ғына сыҡҡан китап тотоп торам. Был китап ҡотайҙар турында. Беҙ бит әле Балаҡатай ерендә торабыҙ. Мында 3 ауыл, Балаҡатайҙың ең шәп, ең билгеле 3 ауылы, Билән ауылы, мында Кәркәй ауылы, мында Ҡайып ауылы был яҡта. 3 тау башында торабыҙ, шул 3 ауылдың ең билдәле ҡотайҙарҙың ауылы. Өфө йылғаһы буйы башҡорттарының икенсе төбәк ара фольклор байрамы Балаҡатай районының Билән ауылы янындағы Туғайҙа үтә. Беренсе йыйын 2 йыл элек 2012-лә үткәйне. Ул Билән йыйыны тип телгә инде. Ҡотай үҙе зур ҡабилә булған, Ҡотай ҡабиләһе. Ҡабилә бүленгән ырыуҙарға. Ҡотай ҡабиләһендә ырыуҙар 6 ғына. Башҡа ҡабиләләр онда 10-12 ырыуҙар бар. Беҙҙең Ҡотай ҡабиләһендә ырыуҙар күп түгел. Урыс ғалимдары элек яҙып сыҡҡан восточный катайцы есть западный катайцы тип. Менә беҙ восточный катайцы булабыҙ инде. Көнсығыш ҡотайҙар, беҙ оло ҡотайҙар, ялан ҡотайҙары и бала ҡотайҙар. Менә беҙ көнсығыш ҡотайҙары. И көнбайыш ҡотайҙары, улар значит инйәр ҡотайҙары, иҙел ҡотайҙары, ҡоҙғон ҡотайҙары. Менә шулай бүленгән инде. Хәҙер олай тип йөрөтөлмәй. Хәҙер менә Сөйләп өлкәһендә Арғаяш, Ҡуншаҡ, Ҡарабаш, Ҡыштым тирәһендә йәшәгән ҡотайҙар, олар Сөйләбе ҡотайҙары тип йөрөтәләр. Ялан ҡотайҙар Курган өлкәһендә йәшәгәндәр, олар ялан ҡотайҙары тип йөрөтәләр уларҙы. Бында Балаҡатайҙар, менә беҙ инде Балаҡатай районы, Нязепетровск, менә был тирәләгән Нязепетровск, Сөйләп өлкәһенең Балаҡатайҙар мында йәшәй инде. Балаҡатай районында төгөлләрҙе хәҙер инйәр, иҙел ҡотайҙарҙы, аларҙы Белорет ҡотайҙары тип йөрөтәләр. Бөтә даже Башҡортостанда менә газеттәрҙә яҙсылар Белорет ҡотайҙары тип. Алар менә бөтә западный Ҡотай тигән элекке урыстарҙың нейен шул Белорет ҡотайҙары тип беҙгә нитеп бирәләр, тәҡдим бирәләр. Ойҙаҡай мәҙәниәт һарайының ҡубыҙсылар ансамбле. Өфө йылғаһы бөгөн Свердловский, Пермь, Силәбе өлкәләренә ҡараған тарихи Башҡортостандың был яҡта элек-электән йәшәгән башҡорт халҡының һыулаған һыуы. Урындағы башҡорт халҡы үҙҙәренең ҡәрҙәшлеген бер ҡасан да онотмай һәм юғалтмай. Бер нисә территориаль бүленеш менән айырым йәшәргә мәжбүр ителгән, әммә боронғо ерҙәренән, телдәренән һәм йолаларынан тайпылмаған был ҡәбиләләр бер-береһен таба, таныша һәм туғанлыҡты нығыта тора. Мәҙәниәт һарайы Ләйсән вокаль ансамбле. Балаҡатай районы Мәҙәниәт һарайы Аҡ Тирмә халыҡ фольклор ансамбле.
Жители Белокотайского района, села Белянка, сердечно приветствуют участников и гостей второго межрегионального фольклорного праздника Эфейл Габуе Башкиртары, Башкиры берегов Уфы, и желает всем новых творческих успехов, доброго здоровья, счастья и благополучия. Пусть вновь над Белокотайской землей звучат проникновенные башкирские песни и задорные частушки. Пусть таланты и творчество участников праздника служат духовному обогащению Башкортостана и всего Отечества. С праздником! Свердловск өлкәһе Түбәнге Сергинский районы Өфе Шигири ауылы Мирас фольклор ансамбле. Низипетровск районы Арыслан ауылы Лейсен фольклор ансамбле. Шиләбе өлкәһендә монда менә якын гына Нязепетровск калаһы бит инде. Шул Нязепетровск районында яшәй Арыслан авылы бар, башкорт авылы. Менә бу Кәркәйдән ул 12 сакрым. Арыслан авылы бар. Шунда ул сын башкорт, менә безнең күк башкорт, менә без Кытайлар мондагы. Шул башкортлар, шулай хәләшәбез. Ну, укыталар татарса. Менә проблема. Шуннан Свердлов өлкәһендә менә 12 башкорт авылы бар иде. Аны Әнвәр Асфандияров безнең зур галимебез, без бөтәһен дә тикшереп архивлардан алып, 12 башкорт авылы без язып сакты ул. Шунда бөтәһен дә хәзер татарса укыталар. Татарса мәктәп татарса булгас, халык урысларда, башкортларда, башка халыклар бөтәһе уйлай, бу башкорт авылы түгел, татар авылы дип. Мәктәп татарса булгас, татарса, школа татарский, татарса һөйләшәләр алар практически. Башкортстаннан ниткәндәр инде. Киткәндәр дип әйтергә була, почти. Сын башкортса һөйләшә алмыйлар алар. Силәбе өлкәһе Үрге Өфәлей калаһы Лейсен вокаль ансамбле. Шулай ук Силәбе өлкәһенән Низипетровск калаһы туган моңдар фольклор ансамбле. Силәбе өлкәһе Үрге Өфәлей калаһыннан Шатлык вокаль ансамбле. Мен анда Өфе Шигир дигән авылда Свердлов педагогия университетын беткәч, Өфе Шигир авылында мен директор булып эшләдем. 3 ел. Анда менә шул башкортлар яшәй. Укытыла туган, мен анда яп-яш белмәем әле, укытыла туган татар теле. Мен анда моны эшләп, анда шул татар теле укытысы нитә туган, менә гел упрекать итә туган. Ислам шәһәд таймайһыгыз нидәрдә. Дәрестә башкортса һөйләшеп утыралар. Тәнәфестә тагы башкортса һөйләшәләр, малайлар, укучылар. Һез тыйгыз или мен нигә язам ти? Жалоба язам ти. Абланага дип. Шулай дип мине куркыта туган. Әйтәм һөйләшәләр, алар башкорт телендә һөйләшәләр. Тыймагыз дип мен аңа нитеп каран, ул минең белән душман булып берне шул. Башкорт балаларын татарга әйләндереп менә шулай дип биттеләр. Свердлов өлкәһендә хәл насар. 12 башкорт авылында хәзер татарса укытылар. Алар да татар дип шулай булып китәсәк менә. Шундай бәла бу китапта минең менә шул бәла. Силәбе өлкәһендә яный. Икурган өлкәһендә шундай бәла. Свердловск өлкәһенән башкорт халык театры Яткәр. Энциклопедия татарских сел Челябинской и Курганской областей. Алар сыгарылар китап. Уже әзер дип мен эштәм. Фашта әзерләп иткәндәр алар. И менә шунда мен куркам нык. И менә бу китапта язган. Ул менә шул Челябе өлкәһендә 100-гә якын башкорт авылы бар. Ана шул башкорт авылдарын улар шул үзләренең китабына кертеп, татар авылдары итеп. Безнең башкорт халкы шулай итеп Свердлов өлкәһендәге күк. Татар булып китүе ихтимал. Менә шуны Құрылтайда беләләр, безнең нидә Өфелә Құрылтайда беләләр, алар нитәргә тырышалар инде. Менә нинди ул гына Безнең правительство и Министерство образования алар хәлкенмәйләр.
абсолютно. Менә бұл зур проблема, куркыныч. Билән йыйынының үз тәртибе булдырылды. Ул тамбурлы, китаплы, шәҗәрәле һәм тарихи конференциялы йыйын. Ягъни һәр билән йыйынына шәҗәрәләр яңыртыла, китаптар языла. Фәнни гамәли конференциялы Өфе елгаһы буе ыруларының тарихын белгән галимдәр сыгыш яһай. Падение Казани в 1552 году под ударами русских войск открыло башкирам, находившимся в составе Казанского ханства, путь к освобождению из-под ига монголо-татарских ханов. Уход части нагайцев с территории исторического Башкортостана и ослабление Ногайской Орды во второй половине XVI века также ускорило процесс принятия башкирами русского подданства. В 1554-1557 годах башкирские племена, населявшие западные и центральные районы исторического Башкортостана, освободились из-под власти Казанского ханства и Ногайской Орды. Башкиры шли под скипетр царя Ивана IV Грозного добровольно по общему согласию. Мирный переход был обусловлен обещаниями царя проводить политику невмешательства во внутренние дела башкир, проявлять терпимость по отношению к их вере и обычаям, а также сохранять вотчинное право башкир на занимаемые ими земли. В этот период на территории исторического Башкортостана начинают строятся первые русские поселения, создается Уфимский уезд, границы которого на востоке проходили по верховьям рек Уфа и Миас, а на севере по реке Тулва. Из-за возвращения хана Кучума процесс вхождения северо-восточных башкир в состав русского государства был приостановлен, поскольку на месте прежнего сибирского ханства уже были отстроены русские поселения. Кучум был вынужден кочевать в Западной Сибири и в Заурале, в том числе и на исконных башкирских территориях. Таким образом, северо-восточные башкиры, уже единожды принявшие подданство русского государства, вновь оказались под властью хана Кучума. Документы свидетельствуют, что не все зауральские родоплеменные группы башкир поддерживали Кучума, а впоследствии и кучумовичи. Скорее наоборот, большинство из них были заинтересованы в избавлении от сибирского правителя и его отпрысков. Өфе буендагы борынгы башкорт авылдары тарихи буенча берничә китап дөнья күрде. Тарихчылар катнашлыгында фәнни гамәли конференциялар, кызыклы сыгыштар яңгыраны. Улы кызганыска каршы, был сыгыштарды йыелган халык ишетә алманы. Чөнки конференция йыйынның кануны буенча халык алдында сәхнәлә түгел, ә халыктан аерым китапханаларына үтте. В 1582 году у северо-восточных башкир появилась реальная возможность перейти в русское подданство. Они приняли известное предложение московского правительства, и процесс перехода, растянувшийся на многие годы и даже десятилетия, был запущен. Почему вот наша именно северо-восток у нас это средоточие всех восстаний. Только вот борьба за землю, как говорится, вот, отстаивали свои права. Вот это тяжелое бремя ясака, как говорится, накладывалось на население, тоже вот эта причина. 2014 елгы 2 билән йыйынында тамбурлап кайылган милли киемнәрен кигән фольклор төркемдәр һәр тарафтан килде. Сыгыш яһаны. Тамбурное шитье для этой местности является всем: жизнью, идеологией, рукоделием, досугом, связью с другими территориями, с другими субъектами Российской Федерации, с приграничными селами. Это все, это жизнь здесь. Я думаю, что обязательно надо с детства, обязательно начиная с образовательных учреждений, учить детей, а уж потом они сами изберут для себя, быть этому в их жизни или не быть. Өфе елгаһы дип яратып йырдарда йырланган елга буенда башкорт халкының Өпей ырыуы бүгендә яшәй. Башкортстанның баш калаһы Өфе калаһына исем биргән Өфе елгаһы дигән фикердә яшәй. Меңәр елдар әүвәл
Өпәй башкортлары нигезләгән тәүге кала бүген баш калабыз урынында булган тиләр. Башкир мы, естественно, разделили по родовому признаку. Когда идет какое-то ответвление от рода, например, отделяется сын, уезжает, основывает свою деревню, у него там разрастается свой род, образуется новая деревня, у этой деревни появляется новый код. То есть гены мутируют, можно сказать, но он основные признаки сохраняет предыдущего отцовского гена. Был выделен код R1A M198. Код характерный для, в принципе, для всего Северо-Востока. Весь вот этот массив, начиная с Белорецкого района, Салаватский район, Мичлинский район, Худейцы в том числе, Белокатайский район, Аскинский район, Датышлинский район, вот этот такой большой крюк, он представляет один какой-то большой массив. То есть все они, в принципе, в той или иной степени друг другу являются родственниками. То есть они пошли в один кластер. Ну, конечно, это древнейшие родственники. Там различаются они столетиями. Сравнили ген упейцев с кавказскими народами, и очень близко они оказались с некоторыми популяциями карачаевцев и адыгов. Хорошайлар олар практически башкортша сөйлешемін. Сол тегін башкортша вообще. И надо вот сейчас спрашивать, назовите самый башкирский род. Конкретно род нельзя назвать, конечно. Но R1A, я думаю, это самая закоренелая башкирская гаплогруппа. Самая закоренелая. То есть это весь северо-восток, север, северо-восток, восток. Вот это и есть, мне кажется, то, откуда пошла башкирская идентичность. Вот этот массив, огромный массив от севера, вот этот Аскинский, Бичлинский, Белокатайский, Белорецкий районы, это все вот один какой-то очень похожий друг на друга массив. Балакатай, Катай, Өпәй, Кошсо, Олыкатай ыруларының тарихи уртаклыгы бар. Был туганлык бер тирәләй ердәр биләү, бер илдә яшәү, бер телдә һөйләшү. Халык, менә урысча әйткәндә, обрусил дип әйтәйек инде. Үз телен оныта, балаларга үз телләрен өйрәтмәйләр. Иң беренче гаиләлә булырга тиеш инде ул. Ата-әсәй өйрәтте һине, бала үз телен бер катта онытмай. 4 балам бар минең, 5 оныктарым бар. Алар үз телләре белән һөйләшәләр. Билән янына халык тарих хүзен, галим фикерен ишетергә килә. Родовой состав племени Балакатай. То есть родовые подразделения, как Бишер, Юрман, Казанлар, Калмак, Каракатай, Катай, Кусан, Керек Катай, Күрек, Мунтай, Сабыр, Сар, Сенде, Табын, Татар, Тянкеу, Ишума, Шау, Ябалак, Ярык и все это. Видите, сколько много родовых подразделений. А племя Катай подразделено на 6 крупных подразделений. То есть Идель Катай, Инзер Катай, Кузгун Катай, Бала Катай, Улу Катай, Ялан Катай. То есть, как говорили мои оппоненты, расселение племени Катай очень обширное. То есть в этой древней башкирской среде были поглощены финно-угорские народы, были поглощены кипчакские народы. Һеҙгә шул тиклем һоҡланыуымды, үҙемдең яратыуымды, үҙемдең ихтирамымды белдерәм. Ошондай һауа торышына ҡарамайынса, ошондай йыйылғанһығыҙ. Бына беҙҙең бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетының да бөтә ынтылыштары ошо һеҙҙе һаҡлау, рухыбыҙҙы һаҡлау, телебеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе, ауылдарыбыҙҙы һаҡлау. Һәм бына әгәр дә ошолай итеп йыйылып килгәнбеҙ икән, бына ошолай гөлләмә сәскәләрҙәй булып кейенеп, үҙебеҙҙең милли кейемдәр менән килеп ултырғанһығыҙ икән, тимәк, был төбәктә лә беҙҙең мәҙәниәтебеҙ, телебеҙ һаҡлана, беҙҙең рухыбыҙ һаҡлана. Киләһе ошо йыйында, был йыйындың тағы ла 3-һе лә буласаҡ бит инде. Әйҙәгеҙ күмәкләп, ҡатын-ҡыҙҙар бына ошондай үҙебеҙҙең милли кейемдәрҙе кейеп, ошонда яланды сәскәлә иттереп, гөлләмәлә иттереп биҙәйек.
Безгә бер җыен кирәк. Тугандар менән танышырга, нитәргә, менә һәрбер Челябинский облысы менән Свердловский облысы турган буда таныш белешләр менән танышып китәргә. Өфе буе башкортлары очрашуы халык арасында Билән йыйыны дигән исем менән билдәле. Был йыйында халык аксакалдар менән, шәҗәрәселәр менән, йыйын батыры менән очраша һәм ыру илдең мәсьәләләрен асыклаган, бүгенге тормыш менән бәйләгән галимнәрне тыңлай. Иң беренче кәләш алганда егет кызы һоратып килә. Кызы һоратып килгәс, унда инде кудагыйдар һөйләшәләр бер-бире менән, кәңәшләшәләр, кызы бирәләр. Кызы биргәс, төп куда килә ул кызы һорарга. Төп кудага бuna ошулай итеп, матур итеп, муенына тактамал, ризалык биреп, муенына тактамал элеп кайтарып ибәрәләр. Менә төп кудага шулай баш кудага. Әйе. Бuna шул беренче юла. Шуннан матур итеп туй яһайлар инде, өйләнешәләр. Туй яһаганда киленде узаталар. Киленде узаткас, килен өйгә төшә, йортка. Йортка төшкәс, килен кайны-кайнәһенең өенә, менә ошулай тактамал элеп керә. Тактамалды элеп керә. Кайда эләме? Йортка, түр башына элеп куя. Тактамал менән ул үзенең һөнәрен беренчедән күрһәтә, тактамал яһаган. Йортка төштеме, ризалыгын күрһәтә, бул йортка ингән. Кут кертә. Шулай итеп, түрнең башына үзенең килгәнлеген, йортка ингәнлеген, килен булып төшкәнлеген аңлата. Ошы явап итеп, кайны-кайнә киленгә мәһәр әйтәләр. Нәмә дип әйтәләр? Ултыр килен бер харык, ултыр килен бер быдау. Кемнең нәмәгә көсе итә? Хәзерге заманда инде бына һезгә аскысы дип әйтәләр, машина аскысы. Менә шулай итеп, менә булар инде туй юланың әйберләре.